Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 23 fu augustus di psa de, dan wan orga di e kari ensrefi Fiti Makandra fsiti presidenti Chandrikapersad Santokhi. A orga disi abi a marki fu tyari ala den tiriman fu buskondre nanga den representi kawan, owktu den di fu wi mma foto Paramaribo. Disi nanga a marki fu feti kontrari den tesi di de di fu namku den ingi brada nanga den buskondre brada nanga sisa fu wi e abi. Wan delegasia yonguwan teki prati na den Swen Wega na ini Sint Lucia fu 16 te go miti 18 augustus. Den wini bun furu medari tyari kon na Sranan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi meki opo-opo nanga ala den yonguwan disi. Ala disi ben de freida di psa de. Wi e taki abra a teki prati na den Goodwill Swen Wega. 39 medari den tyari kon na Sranan. A GSAT proyekti team makandra nanga IDB nanga a ministeria fu opokondre nanga milieu, ROM, makandra nanga Codex Brasilia, den kba nanga a proyekti di den e kari Geospatial Intelligence Hub. A marki fu a proyekti disi na fu bondru ala sani di de fu sabi abra wi gron nanga wi natuur san de drape fu poti den a tapu wan presi. So efu yu sweif go baka yu computer, yu ben sa go a tapu a website dati, yu kan si ala sani. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.